twb dhau los mus tau muaj li peb plaub lub xyoos tom qab no ntxiv. Thaum no tub ntsuag tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd tus me tub Kob Lawj Xeeb twb muaj hnub nyoog li ntawm 6 lub xyoos ntawd lawm. Ces lub sij hawm caij nyoog no peb Hmoob sawv daws yeej tseem txom txom nyem tas zog. Peb Hmoob txoj kev khwv nyiaj ces yeej yog muab koj lub dag lub zog coj mus tsoo xwb. Kev khwv nyiaj los ntawm peb Hmoob nyob rau lub sij hawm ntawd ces yog ua cov tshuaj toj siab los yog teb yaj yeeb. Mas ib tsev neeg los yog ib yim Hmoob twg mas yeej ua txog ob los yog peb daim teb. Ib daim teb ces ua mov noj, ib daim teb ces ua pob kws ua qos los mus pub koj tej qaib tej npua tej tsiaj tej txhu. Ho ib daim teb ces yog daim teb khwv nyiaj uas yog daim teb cog yaj yeeb. Mas peb Hmoob thaum ub los yug me nyuam coob coob tas zog, ib tsev no mas yeej muaj txog xya yim tus me nyuam. Suav niam pog txiv yawg nrog niam thiab txiv los mus rau cov me nyuam tag nrho, ces muaj tej tsev twb yuav nto 20 leej. Yog li txawm koj tsev neeg yuav khwv npaum li ntawd los twb tseem tsis tau noj qab hnav zoo, tsuas yog khwv ib xyoos duav ib xyoos thiab xwb. Yog li peb Hmoob thiab cov pub thawj thiaj li yog cov txom nyem tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Tiam sis tsuas yog txom nyem txoj kev khwv thiab txom nyem nyiaj txiag xwb, hais txog mov noj sawv daws kuj tsis txom nyem luaj twg thiab. Ho nyob li ntawm tub ntsuag tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd ib niam txiv, ces ua cas nkawd los mus yug tau nkawd tus tub Kob Lawj Xeeb tag xwb nkawd txawm cia li tsis muaj me nyuam li lawm. Mas txawm yuav zoo li tub ntsuag tsov nkawd ib niam txiv los yeej yuav tau mus khwv npaj liaj npaj teb thiaj li yuav tau noj tib yam nkaus. Vim lub sij hawm ntawd nyob rau puag pem tej toj siab xwb, ces tsis muaj kiab khw yuav nyob rau qhov twg, es txawm koj muaj nyiaj los yuav mus yuav zaub yuav mov coj los mus noj xwb. Txawm koj muaj nyiaj los tsuas yog tau khaws cia, hais txog kam noj kev haus ces koj yuav tau mus ua, yuav tau mus khwv thiaj li yuav tau noj tau hnav. Ces thaum peb Hmoob khwv khwv ib cim ntuj zeeg los mus xaus nkaus, peb Hmoob thiaj li yuav muaj lub paj tshiab peb caug uas yog hnub so ntawm peb Hmoob, hnub so ntawm tej tub tej ntxhais rau sawv daws los mus ntoj ncig ua si, los yog los mus nrhiav txij nrhiav nkawm nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces thaum peb Hmoob ua tau ib cim qoob sawv daws muab sau coj los mus cia rau hauv txhab tag, tej yaj yeeb los sawv daws muab sau tau coj los mus cia rau hauv tsev tag, ces lub sij hawm no los thiaj li txawm yog lub sij hawm tej mab tej suav yuav tuaj rau paub nram tej nroog, tuaj mus rau puag pem tej toj siab pem Hmoob tej zos, yog yuav tuaj mus yuav Hmoob tej tshuaj toj siab coj los mus ua tshuaj coj los mus haus. Ces nyob los muaj ib lub xyoo ntawd txawm muaj peb tug suav tuaj rau puag Suav Tuam Tshoj tuaj, yog txhob txwm tuaj yuav Hmoob thiab Nplog tej tshuaj toj siab nyob rau hauv daim av Nplog xwb ntag. Thaum peb tug suav ntawd tuaj txog ces lawv txawm tuaj nrhiav tau ob tug Nplog kom coj lawv kev tuaj mus yuav tshuaj toj siab. Thaum nrhiav tau ob tug Nplog ces ob tug Nplog kuj txawm mus nrhiav tau ib tug Hmoob kom coj lawv kev tuaj mus rau puag pem Hmoob thiab Pub Thawj tej zos. Vim yog Hmoob thiab Pub Thawj xwb thiaj li yog cov nyiam ua cov tshuaj toj siab, thiab thiaj li yog ob haiv neeg uas ua cov tshuaj toj siab ntau tshaj plaws. Ces tus Hmoob uas coj ob tug Nplog thiab peb tug Suav ntawd tuaj mus mas muaj lub npe hu ua Txawj Yob no. Tus Hmoob ntawd mas kuj txawm txawj lus Suav nyuaj ua dog ua dig thiab txawj lus Nplog nyuaj ua tab ua tauv, ces yawg thiaj li coj tau ob tug Nplog thiab peb tug Suav tuaj mus ncig yuav yaj yeeb rau puag pem Hmoob thiab Pub Thawj tej zos. Yog li txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd lub sij hawm twb yuav tsaus ntuj tav caij neeg mus liaj mus teb los zom zaws ntawd, ua cas tub ntsuag tsov lawv txawm pom ib tug Hmoob nrog rau ob tug Nplog coj tau peb tug Suav tuaj txog rau hauv tub ntsuag tsov lawv lub zos. Thaum tuaj txog rau tom plawv zos ces tus Hmoob kuj txawm qw hais tias, Peb tuaj yuav yaj yeeb nawb, seb leej twg puas muaj yaj yeeb muag. Yog muaj yaj yeeb muag no coj los mus muag rau peb, peb muaj nqi siab heev. Thaum tus Hmoob qw li ntawd ua rau cov Pub Thawj hnov, ces cov Pub Thawj kuj txawm tawm tuaj mus ntsauv tus Hmoob nrog rau ob tug Nplog thiab peb tug Suav ntawd vij vog rau tod. Cov Pub Thawj kuj txawm tuaj mus noog hais tias, Ua yog li nej yuav yuav yaj yeeb thiab nej hais tias nej muab nqi siab heev no, nej muab ib txiaj ib lag li cas? Thaum no tus Hmoob kuj hais rau cov Pub Thawj hais tias, Peb tug Suav ntawd mas tuaj rau puag Suav Tuam Tshoj tuaj, yog txhob txwm tuaj yuav yaj yeeb xwb ntag mas lawv muab nqi siab heev, ib txiaj ib lag mas lawv niam muab nyiaj npaum ub npaum no. Ces thaum no cov pub thawj thiaj li sau nthwv lawv tej yaj yeeb coj tuaj mus muag rau peb tug los pav Suav ntawd. Lub sij hawm no tub ntsuag tsov thiab tub ntsuag tsov tus tij laug pub thawj uas muaj lub npe hu ua Phawj no, nkawd kuj nyob pem qhov rooj ntsia ntsia tuaj mus. Phawj thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Me kwv, mab Suav tuaj yuav yaj yeeb txog rau nrad lawm, yog li wb mus xyuas seb lawv yuav li cas. Yog hais tias lawv yuav tus nqi siab no ces wb muab wb cov mus muag rau lawv. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug, tiam sis cia koj mus xwb, koj mus noog seb lawv yuav li cas, yog lawv muab nqi siab thiab no ces koj mam li coj los rau pem wb tsev, rau qhov wb cov yaj yeeb los wb kuj muab cia lawm laj laj tshawb nqa mus rau nrad thiab. Ces thaum no Phawj thiaj li txawm ncaj qha los mus rau nram tus Hmoob nrog rau ob tug Nplog thiab peb tug Suav nrad. Thaum los mus txog rau nrad, cov Suav kuj muab nqi siab heev lauj. Ces thaum no Phawj thiaj li hais rau yawg Txawj Yob hais tias, Tus kwv tij Hmoob, koj puas yog tus coj ob tug Nplog thiab peb tug Suav no tuaj ncig yuav peb cov yaj yeeb? Yawg Txawj Yob thiaj li hais rau Phawj hais tias, Yog kawg los mas tus me kwv. Uas yog li ntawd koj puas muaj thiab, yog muaj no nqa tuaj muag rau peb. Phawj thiaj li hais ntxiv hais tias, Tus tij laug, kuv muaj thiab tiam sis nyob pem tsev lawm. Kuv kuj tshuav ib tug kwv nws kuj npaj tau ib qho thiab. Yog hais tias nej tsis maj kev no, nej yuav tsuag tsuag cov ntawm ko tas nej los rau pem wb tsev wb mam li muag rau nej. Txawj Yob thiaj li txawm hais rau Phawj hais tias, Tus kwv, uas yog li ntawd koj thiab koj tus kwv neb tsev nyob qhov twg? Phawj thiaj li hais tias, Tus tij laug, wb tsev nyob rau pem theem tsag siab zog pem xwb. Ces Txawj Yob thiaj li txawm ncaj qha los mus nrog ib tug Suav tham. Ces Txawj Yob thiaj li coj kiag tau ib tug Suav ntawd ncaj qha los mus txog ntua rau pem tub ntsuag tsov thiab nws tus tij laug Phawj nkawd tsev. Ua cas thaum Txawj Yob los mus txog rau pem no saib tub ntsuag tsov ho yog Hmoob thiab. Txawj Yob thiaj li ncaj qha los mus nrog tub ntsuag tsov sib tuav tes tag nrho thiab tias, Ob, tus kwv tij, tuaj txog rau lub zos pub thawj no xav hais tias ntshe hauv no tsuas muaj pub thawj xwb no, ua cas ho muaj koj nyob rau no thiab? Tub ntsuag tsov thiaj li teb rau Txawj Yob hais tias, Yog kawg los mas tus tij laug, hauv no yeej yog zos pub thawj xwb tiam sis tus neb nrog los ntawm ko yog kuv ib tug tij laug thiab, yog li kuv thiaj li los mus nrog nws nyob rau hauv zos no xwb. Thaum no Txawj Yob thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Yog li ntawd zoo siab ntau na, tuaj paub koj yog Hmoob nyob rau hauv no lawm mas yog ib qho zoo heev. Uas yog li ntawd seb neb puas muaj yaj yeeb, yog muaj no ces thau los rau tus los pav Suav no nws saib seb nws puas nyiam thiab nws puas pab neb yuav. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiab Phawj nkawd thiaj li txawm mus thau tau ib leeg ib taig. Cov tais ntim yeeb ntawd ces yeej yog cov peb noj noj mov thiab xwb, uas yog lub tais ntawd ces luaj nkaus li koj xib teg ntag. Phawj no mas nws khwv dua ces nws li yeej ntau dua, ho tub ntsuag tsov no ces nws tsis tshua khwv pes tsawg, yog li nws tais yeej tsawg zog. Ces thaum nkawd nqa tuaj rau tus los pav Suav saib tag, tus los pav Suav thiaj li tau muab nkawd cov yeeb yuav tas lawm. Yog li thaum no yawg Txawj Yob thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Tus kwv tij, tuaj paub koj yog Hmoob lawm mas zoo siab heev. Yog li hmo no peb los tsis muaj chaw so thiab, es kuv xav coj peb tug los pav Suav thiab ob tug los pav Nplog ntawd los mus thov tsev so rau koj tsev ib hmo puas yuav tau? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ab, tau kawg los mas tus kwv tij. Ntshe niag tsev phem phem dab dab tuag, tsev nqaim nqaim nej tsis xav los mus so xwb. Yog nej ho los no los kuv yeej zoo siab txais tos nej sawv daws thiab. Ces yawg Txawj Yob thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Yog li ntawd ces tus kwv tij, hmo no peb yuav los mus thov so rau hauv koj tsev na. Yuav los mus so lwm qhov los niag pub thawj xwb laj laj txuas ncauj txuas lus thiab. Yog li ntawd ces cia kuv thiab tus los pav Suav no wb rov qab mus rau nrad, es mus hais ob tug nrad tso peb ncig yuav yeeb ib nyuag pliag rau hauv nej lub zos no yuav tsaus ntuj ntawd peb mam li los mus so hauv koj tsev. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas. Ces yawg Txawj Yob thiaj li txawm coj tus los pav Suav ntawd rov qab los mus rau nram ob tug Suav thiab peb tug Nplog nrad, lawv thiaj li rov qab los mus qw seb leej twg muaj yaj yeeb kom coj tuaj muag rau lawv. Ces thaum lawv twb mus yuav yuav yaj yeeb yuav tsaus ntuj ntawd, ces lawv kuj txawm mus ncig yuav tau pub thawj ob tug lau qaib sam, nqa los mus txog rau pem tub ntsuag tsov tsev coj los mus tua noj rau pem. Ces thaum no txawm ua rau peb tug los pav Suav los mus pom tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb. Nws txwm kaus npua teb ntawd es tsis yog hais tias yuav muab dai rau hauv txaj tej qho kom nraim zog ho, txawm muab coj los mus dai rau sab nraum no rau pem tag xwb. Ces thiaj li ua rau peb tug los pav Suav no mus pom. Ob, thaum no lawv saib ua cas tus tub hluas Hmoob los yog tus kwv tij Hmoob no yuav mus muaj ib txwm kaus npua teb foob zoo nkauj tag npaum li ntawd. Lawv yeej kheev kheev pom thiab tiam sis yeej tsis tau kheev pom dua cov yus foob ntev loj tag npaum ntawd. Tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb ntawd ces tus kaus ntev tshaj ib dos ntau lawm. Thaum no ces peb tug los pav Suav thiaj li txawm los mus noog tub ntsuag tsov hais tias, tus kwv tij a, peb pom koj muaj ib txwm kaus npua teb dai rau pem phab ntsa pem mas zoo nkauj heev. Ua yog li ntawd koj puas kam muab muag rau peb, seb koj yuav yuav nyiaj li cas los peb mam li muab rau koj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm teb rau peb tug los pav Suav hais tias, cov kwv tij a, kuv txwm kaus npua teb ko mas kuv yuav tseg nqa ua luag, kuv yuav tseg nqa nrhiav noj nrhiav haus, yog li ntawd ntshe kuv yuav muag tsis tau rau nej. Es nej los ho txhob xav li cas thiab. Peb tug los pav Suav ntawd thiaj li rov qab hais tias, ab kwv tij, muag rau peb los mas, peb nyiam koj txwm kaus npua ntawd heev. Tiam sis tub ntsuag tsov kuj tsis kheev li. Ces cov Suav tej tej nyuag pliag zoj tub ntsuag tsov tsis kam muag, lawv kuj puam chawj kav liam lawm thiab. Tiam sis thaum no lawv lub siab mas yeej ua voj ua viag rau tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb ntawd lawm xwb. Yog li nyob rau hmo no, thaum cov Suav los mus pw, ces peb tug Suav ntawd kuj txawm sib ntxhi. Muaj ib tug kuj hais rau ob tug hais tias kom lawv cia li los mus muab tub ntsuag tsov nkawd ib niam txiv ntawd kem hlab pas, ces cia li nqa tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb nrog lawv mus lawm xwb. Tiam sis muaj ob tug ntawd kuj tsis kheev. Ob tug ntawd kuj hais tias peb tsis txhob rawm maj, li cas hmo no los peb los mus pw rau hauv nws tsev lawm. Yog peb ua li ntawd nyob tsam ib pliag neeg paub, thaum no ces peb ho yuav ntsib teeb meem thiab. Ces peb tug los pav Suav mas kuj sib ntxhi zom zaws li ntawd, tiam sis kuj ob tug tsis kheev ces lawv kuj los mus ua tsis tau li cas rau tub ntsuag tsov. Ces lawv twb pw rau hauv tub ntsuag tsov tsev ib hmos kaj ntug los mus rau tag kis tshiab, noj tshais tsuag tsuag tag nrho xwb ces peb tug los pav Suav ntawd kuj txawm kom tus Hmoob thiab ob tug Nplog coj lawv los mus rau lwm lub zos lawm. Mas mus kiag ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos no hla dhau ob daig los peb daig teb rau sab roob sab nraud xwb ces txawm yog ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob nraud yog lub zos hauv paus ntoo lwj uas thaud tub ntsuag twb xub xub los mus nyob, tiam sis cov kwv tij Hmoob nraud tsis hlub tub ntsuag tsov, es tub ntsuag tsov thiaj li mam khiav los mus nyob rau nraum lub zos Pub Thawj nraum no lawm na. Ces nyob rau hnub no ces peb tug los pav Suav nrog rau ob tug Nplog thiab tus Hmoob uas yog yawg Txawj Yob lawv kuj txawm ua txuj mus ncig yuav yeeb rau nraum lub zos Hmoob zos hauv paus ntoo lwj ntawd ib hnub los mus tsaus ntuj. Ces peb tug los pav Suav thiaj li kom yawg Txawj Yob los mus thov seb puas tau Hmoob tsev so, es lawv pw ib hmos rau hauv tso kaj ntug tshiab mam mus lwm lub zos. Ces thaum no yawg Txawj Yob ua tsis tau tes, yawg Txawj Yob thiaj li txawm los mus thov tau tus tswv zos tsev, kuj tau coj peb tug los pav Suav thiab ob tug Nplog los mus pw rau pem. Tom qab thaum noj hmo tag es zej zog pw ntsiag txiaj ntsiag to ntawd lawm, lub sij hawm ntawd ntshe twb yuav lig los mus ze rau yav ib tag hmo dua. Ces peb tug Suav thiaj li maj mam sawv los, lawv thiaj li nqa kiag lawv peb rab ntaj, qhib kiag qhov rooj ces maj mam tawm los mus rau nraum zoov lawm. Thaum peb tug Suav tawm tau los mus rau nraum zoov, ces lawv thiaj li txawm dhia ncaj qha rov qab los mus rau puag nraum tub ntsuag tsov lawv zos. Mas los nraum lub zos hauv paus ntoo lwj rau nraum tub ntsuag tsov lawv lub zos, ces tsuas los ib nyuag sa li ntawm 20 tawm ze rau 30 nas this kev xwb. Thaum no peb tug Suav kuj tau rov loo los mus txog rau nraud. Ces peb tug Suav thiaj li txawm muab kiag tau peb daim ntaub los mus npog peb tug Suav lub ntsej muag zoo zoo, kom tsis txhob muaj leej twg paub. Lub sij hawm ntawd nyob rau lub zos ces neeg zej zog yeej pw tag zej zog ntsiag txiaj ntsiag to, tsuas yog hnov suab aub tom tsem vij vawj rau qab zej hauv zos tuaj lawm xwb. Peb tug Suav no mas lawv twb tau los mus pw ib hmos rau tub ntsuag tsov tsev, ces lawv yeej paub hais tias tub ntsuag tsov qhov chaw pw nyob rau qhov twg lawm. Thaum no peb tug Suav thiaj li maj mam los mus qhib tau tub ntsuag lub qhov rooj. Mas nyob li lub sij hawm ntawd ces lub qhov rooj no muaj ib txhia ces lawv tsuas yog muab pas coj los mus txheem rau, muaj ib txhia ces lawv tsuas yog muab ncau muab kav theej coj los mus pav rau, ho muaj ib txhia ces lawv tsuas yog txua tau tus nyuag ntsia liaj rooj coj los mus liaj rau xwb. Ces lub qhov rooj mas yog lub qhib yooj yooj yim tas zog thiab no na. Peb tug Suav ntawd los mus qhib tau tub ntsuag tsov lub qhov rooj, Ces lawv thiaj li maj mam ua ko taw sib sib los mus rau tub ntsuag tsov tsev. Thaum lawv los mus txog rau pem hauv plag, ua cas lawv saib no ho tsis pom Xwm Kaus npua teb dai rau pem lawm. Ces lawv paub hais tias yuav tsum yog tub ntsuag tsov muab nqa coj los mus cia hauv txaj ib qho twg lawm xwb ntag. Yog li peb tug Suav no thiaj li maj mam ua ko taw sib sib los mus rau hauv tub ntsuag tsov txaj, yog yuav los mus muab tub ntsuag tsov nkawd ib niam txiv kem hlab pas tso, mam li los mus muab tub ntsuag tsov Xwm Kaus npua teb. Ces tub ntsuag tsov lub txaj mas nws yeej tsis ua qhov rooj txaj rau li thiab na, tsuas yog muab ib daim ntaub coj los mus dai rau xwb. Yog li thaum no peb tug Suav thiaj li maj mam nkag tau kiag los mus rau hauv tub ntsuag tsov txaj, pom tub ntsuag tsov pw tib pob rau ntawm rooj txaj. Ces thaum no muaj ob tug Suav thiaj li nyob kiag rau nram ko taw txaj, ho muaj ib tug thiaj li txav zog rau pem tub ntsuag tsov taub hau. Los mus txog ntua rau pem ces nws thiaj li thau hlo tau rab me nyuam chais nrov sib rau hauv lub hnab los, thiaj li tsa hlo coj los mus nkaug kiag tub ntsuag tsov hauv siab no, tab sis lub sij hawm no tub ntsuag tsov twb hnov lawm. Tub ntsuag tsov twb yeej hnov thaum peb tug Suav no los mus qhib tau tub ntsuag tsov lub qhov rooj lawm no na. Tiam sis tub ntsuag tsov los kuj yuav saib seb peb tug Suav no yuav los mus ua dab tsi rau nws thiab ntag. Ces thaum tus Suav muab rab chais los mus tib nkaug tub ntsuag tsov hauv siab, tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo tau nws ob sab tes los mus tuav kiag tau tus Suav sab tes. Tub ntsuag tsov thiaj li muab thawb tsa hlo rau saud. Thaum no peb tug Suav saib zoj ua cas tub ntsuag tsov sawv tsees los lawm. Ces ob tug Suav nrad thiaj li nqus nrig zog los mus rau tub ntsuag tsov thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li tib tsaug taw tus Suav uas tuav rab chais ntawd pov rhees rov qab rau sab nraud lawm. Thaum no ob tug Suav nyob nrad nqus nrig zog los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov rab ntaj nws muab dai rau pem hauv ncoo, nws thiaj li nthos nkaus tau nws rab ntaj tib ntag los mus hlais teb ob tug Suav ntawd ob sab npab ua nws to ntshua. Ob tug Suav ntawd thiaj li tawm plaws rov qab rau sab nraud. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tawm plaws hauv lub txaj los mus thiab. Tiam sis lub sij hawm ntawd nyob rau hauv lub tsev ces tsaus ntuj nti, tsuas yog pom kev txaij vog nraum cov qhov tsev los mus rau hauv lub tsev li cas ces pom li ntawd xwb. Yog li ces tub ntsuag tsov los yeej tseem tsis tau paub tias xyov peb tug tub sab ntawd yog leej twg. Pom lawv ces ploj loog rau pem ploj loog rau nrad, ho lawv ntsia tub ntsuag tsov los pom ploj zoog rau ub rau no thiab xwb. Peb tug tub sab ntawd thiaj li thau hlo lawv peb rab ntaj dhia rhees los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov pom peb rab ntaj laim plias tod los lawm, tub ntsuag tsov thiaj li pliab ntshis tom no. Peb tug Suav los mus tua teb tsis raug tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov txawm dhau plaws rau sab tom ub tom lub qhov cub lawm. Thaum no peb tug Suav muaj ob tug thiaj li dhia rhees lawv qab rov qab xuas ob ntag cig plaws los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los mus thaiv xa teb nrov nrib nreeb tawm txim liab pes vog. Ob tug Suav ces rau siab ntso tsuav nkawd ob rab ntaj tuaj rau tub ntsuag tsov, ho tub ntsuag tsov los yeej siv zog ntso xuas nws ob rab ntaj thaiv hauv tuaj mus thiab. Thaum no tub ntsuag tsov tus kwv uas yog tub ntsuag dig muag los yog Vaj Ncuab nws pw rau tim lub txaj qhuas nws hnov, ces nws thiaj li sawv tsees los mus seb yog dab tsi. Tiam sis nws tab tom sawv los mus ncaj kiag ib tug Suav, ces tus Suav ntawd thiaj li txawm rub rhe tau Vaj Ncuab los, muab nws rab ntaj los mus twb ntshis rau Vaj Ncuab caj pas. Thaum no tus Suav thiaj li nthe nqho tod tuaj rau tub ntsuag tsov hais tias, cia li tso koj rab ntaj tam sim no, yog tsis li ntawd ces kuv tua kiag tus me nyuam no ntag. Thaum tus Suav tsa suab hlo hais li ces tub ntsuag tsov mloog zoj no cas lub suab ntawd yog lus Suav, xyaw ib kuag lus Hmoob. Ces tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj hais tias peb tug neeg no yuav tsum yog peb tug Suav uas nag hmo los mus pw rau hauv tub ntsuag tsov tsev li lawm. Thaum no tub ntsuag tsov tsa loo hau los mus saib rau tim lub txaj qhuas, ces muaj ib tug Suav twb khawm rawv Vaj Ncuab, ho twb ntshis rab ntaj rau Vaj Ncuab caj pas lawm ntag. Ub, ua rau tub ntsuag tsov saib zoj tsis tau lauj. Yog nws tseem nyo hau tso nws rab ntaj rau thiab, ces peb tug Suav ntawd kawg muab tub ntsuag tsov tua. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li teb ntua tim no tuaj mus hais tias, cov kwv tij, kuv xav hais tias yog leej twg no, yog nej peb tug ko xwb puas yog? Yog nej xav tau dab tsi tiag nej thiaj li los ua li no rau kuv? Thaum peb tug Suav paub hais tias tub ntsuag tsov paub lawv lawm, ces peb tug Suav thiaj li mam daws kiag lawv peb daim ntaub uas npog lawv ntsej muag. Lawv thiaj li teb ntua rau tub ntsuag tsov hais tias, tus kwv tij, koj yeej paub lawm hais tias peb xav tau dab tsi. Yog hais tias koj tsis xav kom koj tus kwv no tuag, ces koj cia li muab txwm kaus npua teb ntawd los mus rau peb xwb. Yog tsis li ntawd koj txhob tu siab rau peb. Lub sij hawm no ces tus Suav ntawd yeej tuav rawv Vaj Ncuab, twb ntshis ntaj rau Vaj Ncuab caj pas xwb. Yog li tsaus tsaus ntuj thiab ces tub ntsuag tsov tej cuab yeej los nyob rau tom txaj tas lawm. Tub ntsuag tsov paub hais tias nws yuav tsis muaj tsab peev xwm los mus pab tau Vaj Ncuab kom ncaj lub sij hawm, vim tseem tshuav ob tug Suav nyob tod thaiv nws thiab. Yog li tub ntsuag tsov thiaj li tau yeem swb rau peb tug Suav ntawd. Nws thiaj li tau ncaj qha los mus rau hauv txaj muab kiag tau nws txwm kaus npua teb los, hais rau peb tug Suav ntawd hais tias, nej yuav tsum tso kuv tus kwv ua ntej tso, kuv mam li muab rau nej. Peb tug Suav hais tias tsis tau, yog li ntawd peb yuav tsum thooj txhij muab sib pauv. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li pov rhees txwm kaus npua teb los mus rau ob tug Suav. Ho tus Suav uas tuav Vaj Ncuab thiaj li tso plhuav Vaj Ncuab, khiav sa lam los mus qawm lias tub ntsuag tsov. Thaum no ces peb tug Suav ntawd thiaj li maj mam thaub qab tawm rov qab tas rau tim lub qhov rooj khiav ncaj qha rau puag tom ntug zos lawm. Lub sij hawm no kuj tau rau tub ntsuag tsov chim siab heev, qhov uas yus ua zoo tau phem. Xav hais tias cia ua zoo rau lawv, cia lawv los mus pw hauv nws tsev no, tiam sis qhov tseeb tiag, lawv twb yog cov tub sab huab noj huab haus ntag. Nyob li ntawm peb tug Suav thaum lawv khiav rov los mus txog rau puag nraum lub zos Hmoob uas lawv los mus so rau nraud, ces twb tav caij li npaim 3 moos sawv ntxov uas qaib qua zom zaws ntawd lawm. Cov Suav rov loo los mus pw tib pliag zoj xwb ces neeg kuj txawm sawv zom zaws los mus ua tshais. Ces cov Suav los twb sawv zoj zeeg los mus npaj lawv tus kheej, npaj lawv tej nra. Tso pom kev xwb ces cov Suav twb yuav maj sawv kev mus lawm thiab ntag, vim lawv los yeej ntshai nyob tsam ib pliag tub ntsuag tsov ho yuav soj thiab raws lawv qab. Ces kaj ntug txoog los mus rau tag kis tshiab ntawd, peb tug Suav yeej tsis kam noj tshais li lawm, txawm hais rau ob tug Nplog thiab tus Hmoob hais tias kom lawv cia li maj nroos mus txuas ntxiv rau lwm lub zos. Ces tus Hmoob thiaj li txawm coj kiag peb tug Suav thiab ob tug Nplog los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm. Ho nyob li ntawm tub ntsuag tsov tag kis no nws chim siab heev, pom kev txoog xwb ces nws twb sawv los muab nws rab ntaj coj los mus hov kiag rau nram lub zeb ho tib pliag zoj xwb, hniav twb rov qab tsaus tsi ntse plias tuaj lawm thiab xwb ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li muab ib txoj phuam los mus so kiag nws rab ntaj tag, rab ntaj rov qab ci nplas. Tub ntsuag tsov thiaj li muab coj los mus ntsaws kiag rau hauv nws lub hnab, hais kiag rau Paj Tsua Ntab hais tias, koj niam, koj mam li npaj tshais rau kuv tub Kob Lawj Xeeb thiab kuv tus kwv Vaj Ncuab nej noj na, tso kuv yuav rov qab mus raws cov nyuag neeg phem ntawd seb lawv mus dua twg lawm. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, koj txiv, koj ib leeg xwb mus ua zoo saib na. Ces tub ntsuag tsov thiaj li qhib kiag nram nkuaj cab kiag nws tus txiv nees nrad los. Tub ntsuag tsov thiaj li nce hlo thiab sam nees ntws rov qab tuaj mus lawm. Tub ntsuag tsov yeej paub hais tias peb tug Suav ntawd mas yuav tsum yog pw rau nraum lub zos Hmoob xwb ntag, es lawv thiaj li rov los mus nyiag tau tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb li. Thaum tub ntsuag tsov ncaj qha los mus txog rau nraum lub zos Hmoob, nws thiaj li los mus noog kiag cov neeg zej zog hais tias nag hmo ntawd lawv puas pom peb tug Suav nrog rau ob tug Nplog thiab tus Hmoob los mus pw rau tsev neeg twg. Cov Hmoob thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Ob, yog hais txog cov neeg koj hais mas zoo li nag hmo ntawd peb pom los mus pw rau pem tus tswv zos tsev tas lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li ua ntsej muag hnyav zog ceev nrooj los mus txog rau pem, los mus noog tus tswv zos no, tus tswv zos hais tias, Ub, cov neeg ko mas lawv yeej tau los mus pw rau hauv kuv tsev kawg, tiam sis tag kis no pom kev txoog xwb ces lawv twb sawv mus tas li lawm. Kuv txawm yuav cheem kom lawv nyob noj tshais tag tso los lawv twb tsis kam nyob thiab, lawv hais tias lawv yuav maj maj mus rau lub zos txuas ntxiv tom hauv ntej, nyob tsam ib pliag Hmoob mus liaj mus teb tas lawm no. Ces dhau kiag lub zos Hmoob ntawd mus muaj li peb lub hav rau tom ntej ces muaj ib lub zos Hmoob nyob rau tod thiab ntag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nthe nqho nws tus txiv nees sam nees ntws rov qab. Tub ntsuag tsov mus lawm zoj ntxeev hlo ib lub roob rau sab nraud xwb, Ces tub ntsuag tsov kuj mus raws kiag tau peb tug Suav nrog rau ob tug Nplog thiab tus Hmoob tab tom mus txog rau nram ib lub loos tiaj Hmoob cov qub teb mus noj tshais nyob rau nraud. Thaum peb tug Suav hnov sam nees ntws nees quaj heev lawm tuaj tshwm plaws rau tom qub qab kev, peb tug Suav tsa loo hau ntsia zoj no ua cas txawm yog tub ntsuag tsov caij kiag teb tug txiv nees dawb sam nees ntws tuaj txog rau tod tuav rawv tib rab ntaj rau ntawm tes. Thaum no peb tug Suav saib zoj ub tsis tau lauj, yeej yog tus nyuag Hmoob no raws peb qab tuaj txov peb xwb ntag. Thaum no peb tug Suav twb txawm sawv tsees los mus ntho nkaus lawv peb rab ntaj sawv ntsees ntsees tom no tos. Ho nyob li ntawm ob tug Nplog thiab yawg Txawj Yob ces lawv tsis paub dab tsi. Tub ntsuag tsov sam nees ntws tuaj txog, nws thiaj li dhia rhees saum nws tus nees los mus rau hauv av, ncaj qha los mus rau tom peb tug Suav. Yawg Txawj Yob tseem tab tom los mus rau rau mov rau ntawd, yawg saib no ua cas yog tub ntsuag tsov, tus Hmoob uas hmo i lawv tuaj pw rau hauv nws tsev. Yawg Txawj Yob thiaj li sawv tsees plhws plhws tes tod los thiab hais tias, Ub, tus kwv, yog koj sav, koj tuaj dab tsi rau ntawm no? Yawg Txawj Yob txawm nam ntiag los mus hla dhau plaws peb tug Suav rau tom ntej yuav los mus tom tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li ua ntsej muag hnyav zog, hais ua suab laus taws rau yawg Txawj Yob hais tias, Kuv tuaj dab tsi los ib pliag no koj yeej yuav tsum paub xwb. Tub ntsuag tsov thiaj li taw ntshis nws rab ntaj los mus rau peb tug Suav thiab hais tias, Nej peb tug nyuag neeg ko, kuv xav tias nej yuav yog neeg zoo no ua cas qhov tseeb tiag nej yog neeg phem lim hiam sav. Seb nej tsis xav tuag ces cia li muab kuv txwm kaus npua teb los rau kuv tam sim no. Thaum no ua rau yawg Txawj Yob thiab ob tug Nplog ces yeej tsis tau taub li. Ua cas thooj txhij tam sim ces muaj ib tug Suav twb tib tsaug taw rau yawg Txawj Yob dab qaum ua rau yawg Txawj Yob nkaug nris los mus mos yos tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tuav nkaus tau yawg Txawj Yob, tsa hlo tau yawg Txawj Yob sawv los. Yawg Txawj Yob thiaj li hais kiag rau peb tug Suav hais tias, Nov yog teeb meem dab tsi? Thaum no peb tug Suav twb thau hlo ntaj los lawm, nthe nqho rau yawg Txawj Yob hais tias, Yog koj tsis xav tuag ces kav tsij tua tus Hmoob ko tam sim no. Thaum no peb tug Suav muaj ib tug thiaj li dhia rhees xuas tib ntaj los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov xuas nws rab ntaj tib nplawm tod tuaj mus xa teb tus Suav ntawd rab ntaj fiav si rov qab. Tub ntsuag tsov thiaj li rub rhe yawg Txawj Yob txav zog rau tom ntej. Yawg Txawj Yob thiaj li hais tias, Tus kwv, yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Twb yog nag hmo tsaus ntuj ntawd, peb tug nyuag Suav liab ko tau rov los mus rau tom kuv tsev, los muab phem rau kuv thiab nqa kuv txwm kaus npua teb tuaj mus lawm. Thaum no ces ob tug Suav txawm nthe nqho rau ob tug Nplog. Ob tug Nplog mas nkawd tuav rawv ob rab phom rau ntawm tes hais tias kom cia li tua tub ntsuag tsov thiab tua yawg Txawj Yob nkawd tam sim. Ob tug Nplog ua tsis tau tes, ob tug Nplog thiaj li nqa hlo nkawd ob rab phom rau tub ntsuag tsov thiab Txawj Yob. Txawj Yob thiaj li tsa hlo nws ob sab tes los mus thaiv thiab hais rau ob tug Nplog hais tias, Tsum nawb, neb tsis yeem tua. Ob tug Suav thiaj li rov qab nthe nqho rau ob tug Nplog hais tias, Kav tsij tua tam sim no, yog neb tsis xav kom neb caj dab tu. Ob tug Nplog thiaj li thooj txhij tib tsaug phom ncho pa luj nrov nkig nkuav tuaj rau tub ntsuag tsov thiab Txawj Yob nkawd. Tub ntsuag tsov thiaj li dhia tib plhaw los mus tib thawb Txawj Yob vau nrov vij voog rau av lawm. Rab phom ntawd txawm los mus teb rau tub ntsuag tsov sab npab laug ua nws ntshav ri sua, cov suab ces loj zog rau hauv. Tub ntsuag tsov thiaj li cev loo tes los mus pos nkaus nws npab ntshav ri sua, ua rau peb tug Suav mas luag nrov nkhas. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tshuab tib pas los foob kiag rau xwb ua rau ntshav tu nrho. Thaum no rau peb tug Suav ntsej muag nphob kiag. Peb tug Suav thiaj li rub rhe ob tug Nplog kom cia los mus tua tub ntsuag tsov thiab Txawj Yob tam sim. Thaum no ob tug Nplog ntawd thiaj li nthos nkaus tau ob rab riam phab tws los nam ntiag yuav los mus tua tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li cev loo tes xuas zoj hauv nws lub hnab, thau kiag tau tib txwm nyuj ciab hauv los tshuab tsuag tsuag khawv koob los mus foob rau. Ob tug Nplog thiaj li dhia rhees xuas ob roob riag tod los mus rau tub ntsuag tsov thiab Txawj Yob. Tub ntsuag tsov thiaj li tso plhuav txwm nyuj ciab ya nrov les los mus teb rau ob tug Nplog hauv siab, ua rau ob tug Nplog pov rhees rov qab nrov vij voog los mus ti nkaus rau tom peb tug Suav xub ntiag. Thaum no peb tug Suav saib zoj ua cas ob niag nplog no yuav mus khuam kev ruaj tsis tau hauj lwm li. Peb tug Suav ntawd thiaj li xuas ob ntag xa teb ob tug nplog caj dab ntshav txuas ntsos. Ob tug nplog thiaj li nti nti thiab tuag kiag rau ntawd lawm, ua rau ob tug Suav ob rab ntaj los ntshav liab ploog. Thaum no tub ntsuag tsov ob tug nyuj ciab thiaj li ya nrov les rov qab los. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab tso plhuav los rau peb tug Suav. Pom ib tug Suav ntawd cev tes los mus zuaj zog hauv nws ntiag tsho tau kiag ob qho dab tsi dub lus tso plhuav tuaj thiab xwb. Xa teb teb tub ntsuag tsov ob tug nyuj ciab ntsoog tag nrho. Qhov tus yawg thaub Suav tso tuaj ntawd ces txawm yog ob lub qe hlau ntag. Ob lub qe hlau ntawd thiaj li ya ncaj qha los rau tom tub ntsuag tsov thiab Txawj Yob nkawd. Tub ntsuag tsov dhia tib plhaw lawm lub ya los rau tub ntsuag tsov txawm dhau plaws los teb rau ib tug ntoo hle tawv dawb vog. Ho lub ya ncaj qha los rau Txawj Yob ces Txawj Yob tsis paub ua cas ces los teb Txawj Yob nruab tsos, ua nws tshab plaws rau nraum dab qaum ua rau Txawj Yob ntshav txuas ntsos. Txawj Yob cia li vau hlo rau ntawd lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus qawm lias tau Txawj Yob thiab tias, Tus tij laug, koj puas ua li cas? Thaum no Txawj Yob cia li ncauj qhuav tas. Txawj Yob ntsub ntsub hais tau ob peb lo rau tub ntsuag tsov hais tias, Tus kwv tij, koj kav tsij pab tua kom tau peb tug nyuag Suav ko pauj kev ntsim siab rau kuv na. Ua rau Txawj Yob cia li vau hlo thiab siav tu nrho rau ntawd lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees tau los ua ntsej muag hnyav zog rau peb tug Suav. Tus Suav puag ta tso ob lub qe zeb tuaj ntawd rov qab cev loo tes los mus xuas zog hauv nws lub hnab, thau kiag tau tib tug nyuj ciab hauv los thiab ntag. Tus Suav thiaj li txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob foob kiag rau tso plhuav tus nyuj ciab ya nrov les ncaj qha tuaj rau tub ntsuag tsov lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li dhia tib plhaw tus nyuj ciab los mus tib nplawg tsis raug tub ntsuag tsov. Tus nyuj ciab lem hlias tis rov qab los tib nplawg kub rau tub ntsuag tsov dua. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas tub ntsuag tsov rab ntaj los mus npuaj teb nrov npawg rau tus nyuj ciab ntawd. Tus nyuj ciab thiaj li ya plho rov qab los mus teb rau tus yawg thaub Suav pob qa, ua nws pob qa tawg tag nrho tus yawg thaub Suav caj pas ntshav txuas ntsos. Tus yawg thaub Suav thiaj li txawm ntog txhos caug ntua rau ntawd nrov voog rau av thiab tuag kiag lawm. Thaum no tshuav ob tug nyob rau tod, muaj ib tug thiaj li dhia rhees tsa hlo nws rab ntaj. Tus yawg thaub Suav ntawd rab ntaj mas ntshe yuav luaj nkaus ib xib los mus xuas ob peb teb rau tub ntsuag tsov, tub ntsuag tsov thaub zog qab tsis raug, ua nws av mas txawm lug dhia liab pes vog ub rau no. Tub ntsuag tsov thiaj ho dhia rhees tod los xuas tib ntag rau tus yawg thaub Suav. Tus yawg thaub Suav tsa hlo nws rab ntaj hauv los mus thaiv xa ua nws tawm txim liab pes vog. Tub ntsuag tsov thiaj li suam kiag nqis hav los mus rau nrad txiav teb tus yawg thaub Suav sab tes tu nrho. Tus yawg thaub Suav thiaj li quaj qw ib suab nrov nrov qhov ncauj rua ras. Tub ntsuag tsov tig cev tib ntxees xuas nws rab ntaj los mus txiav, xa teb tus yawg thaub Suav ntawd caj dab tu nrho vau nrov voog rau av, ntshav mas txuas ntsos cuag dej nag ntws saum ntuj los, ua rau tub ntsuag tsov rab ntaj mas los ntshav liab ploog. Thaum no tshuav kiag tib tug yawg thaub Suav ntawd lawm xwb, yawg saib zoj hais txog txuj ci kev tua ntaj mas tub ntsuag tsov tshaj lij heev li. Yawg paub hais tias txawm yog yawg yuav los mus tawm tsam nrog tub ntsuag tsov los tej zaum yeej yuav swb tib yam nkaus li yawg ob tug kwv tij ntawd thiab. Thaum no yawg thiaj li qw ib suab nrov nrov muab yawg rab ntaj cuam fiav si nrov fij fwj tod los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li khoov ntshis rau hauv av, yawg rab ntaj los mus chwv npliag ntawm tub ntsuag tsov cov plaub hau, los mus teb ntsia ntsees rau ib tsob ntoo nyob nram tub ntsuag tsov qub qab lawm. Tub ntsuag tsov saib ua cas txawm pom tus yawg thaub Suav plis pliaj ntus txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob rau puag saum ntuj. Yawg los mus ob peb npuag yawg ob sab xwb pwg los yawg ob sab npab ntawd, ua rau nthawv kiag tib co rau tes ntse ntsuav tuaj. Yawg thiaj li muab yawg ob sab tes los mus dua kiag yawg cov ris tsho ntawd ntuag tsov tshij tshej. Thaum no tub ntsuag tsov ntsia ces ua cas yawg cia li rhais kiag los mus yog tib tug txiv thais liab mas loj li loj, tib tug plaub npws loo dub nciab tuaj plaub tug kaum daj rhuv chom cees dhos nkwb nkaus, nyooj nrov ib awg npuaj hauv siab nrov pij poog dhia rhees tod tuaj tib khawb tib npuag tub ntsuag tsov hauv siab, ua nws tub ntsuag tsov pov rhees rau nram hav zog lawm. Tub ntsuag tsov sawv tsees tau los xwb tus txiv thais liab twb rov qab dhia cuam caj cuam ces pem tuaj lawm thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li tso plhuav nws rab ntaj dhia rhees rau nram hav ob peb ncho cev xwb, ua cas tub ntsuag tsov cia li txia ntshis los mus yog tib tug txiv yawg tsov luaj nkaus li tus txiv thais liab ntawd lawm thiab ntag. Thaum no thiaj li ua rau tus txiv thais liab nres nrees ua nrov ib awg, maj mam zas zwb zis rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los thiaj li nyooj laug laws ua ntsej muag hnyav zog kaus dhos nkwb nkaus, zas zwb zis rau tus txiv thais liab thiab ntag. Tus txiv thais liab thiaj li tib plhaw tod tuaj, tub ntsuag tsov tib plhaw tom no los mus. Tus txiv thais liab ces nws plaub sab tes taw ntawd mas ua hauj lwm tau tib yam nkaus. Nws thiaj li los mus tsawv nkaus tau tub ntsuag tsov tes taw caj npab, muab tub ntsuag tsov nias nthi tuaj rau hauv qab, los mus ob peb kaug rau tub ntsuag tsov caj pas, tiam sis npleem plwb plaws xwb tsis tau. Tub ntsuag tsov thiaj li tib khawb tib npuag teb tus txiv thais liab ntsej muag ua nws rau txaij vog nyob rau ntawd ntshav txia txev. Tus txiv thais liab thiaj li kauv pes ntxees rau nram hav zog lawm. Tub ntsuag tsov sawv tsees nyooj laug laws pem no los mus, dhia tib plhaw los mus rau tus txiv thais liab. Muaj ib yav cav ntoo ntshe luaj nkaus dab taws nyob rau ntawd, tus txiv thais liab thiaj li ntho nkaus tau yav cav ntoo tib laj nrad los mus teb tub ntsuag tsov, ua nws yav cav ntoo ntawd mas tawg dhia dawb vog rau ub rau no, tub ntsuag tsov poob hav rau ntawd. Tus txiv thais liab thiaj li rov qab dhia tib plhaw nrad los mus mos yos tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tib ncav taub hau no los mus npawv nkaus tau tus txiv thais liab caj pas. Thaum no ces tub ntsuag tsov khawm tsuaj tsuaj ces ua rau tus txiv thais liab ntawd nti npaum li cas ob peb ntsub ob peb zog los tub ntsuag tsov tsis tso li lauj. Tus txiv thais liab ntawd ntsuj ntsuj ib pliag nws zog ntaug thiab nws ntshav tag, ces thiaj li ua rau tus txiv thais liab ntawd tuag tib tug zooj nyoos rau ntawd lawm. Thaum nws tuag kiag lawm no ces nws mam li rhais kiag rov qab los mus yog tib tug yawg thaub suav. Thaum no mas tub ntsuag tsov tseem yog tib tug txiv yawg tsov txaij nraug zees, tseem npuav rawv tus yawg thaub suav ntawd caj pas nqus ntshav tas zog tsis tseg. Thaum tub ntsuag tsov saib zoj tus yawg thaub suav ntawd yeej tuag lawm tiag tiag lauj, ces tub ntsuag tsov mam li tso plhuav tus yawg thaub suav ntawd, mas ua rau tus yawg thaub suav ntawd caj pas ces tawg tas, pom plaub lub qhov kaus haum nkaus ntiv tes rau hauv. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li mam los mus tshawb zoj zeeg ntawm ib tug yawg thaub suav lub cev, tshawb kiag rau hauv ib lub hnab no, txawm pom tub ntsuag tsov txwm kaus npua teb nyob rau hauv. Ces tub ntsuag tsov thiaj li ntho nkaus, ncaj qha los mus sam nees ntws taug kev los mus tsev lawm. Txawm nyob los mus rau ib xyoo ntawd, tab tom tub ntsuag tsov tus tub Kob Lawj Xeeb muaj hnub nyoog txwm nkaus li 10 lub xyoos, mas lub sij hawm ntawd neeg phem tub sab tub nyiag los coob coob ntau ntau tas zog, vim yog hais tias tsis muaj nom tswv tuaj saib xyuas niam txiv laj mej pej xeem sawv daws, ces neeg phem tub sab tub nyiag thiaj coob tag npaum li ntawd. Tus yuav los mus tos kev tua neeg los muaj, tus ho yuav los mus nyiag niam txiv laj mej pej xeem tej tsiaj txhu qoob loo los yeej muaj. Lub sij hawm ntawd muab hais tag nrho hais tias sawv daws txhua tus ces nyias yeej ua raws li nyias lub siab xav xwb, yeej tseem tsis tau muaj ib tsab cai qhov twg tuaj quab yuam sawv daws kom ua raws li nom tswv hais. Vim hais tias peb Hmoob pub thawj los mus rau cov Nplog feem coob los tseem nyob rau paub pem tej toj roob, nyob deb deb nroog, nyob toj toj siab xwb, ces yeej tsis muaj nom tswv yuav tuaj txog. Yog li no sawv daws thiaj li nyob tau ywj pheej ywj siab ywj ntsws heev. Thaum no cov txom nyem thiab cov tsis muaj tes taw txuj ci mas lawv kuj nyob ntsiag txiaj ntsiag to, tiam sis nyob li ntawm cov ib nyuag muaj zoo txuj zog los yog cov neeg muaj nyiaj mas yeej saib tsis taus cov neeg txom nyem kiag li. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd los niag nyob rau hav zoov hav tsuag xwb ces dab tsov yeej tseem hlob hlob tas zog thiab. Yuav mus rau ib txoj kev twg los yeej ntshai rwg nyob tsam mus ntsib dab tsov, tsam ho lam ntsib neeg phem ua phem li cas rau yus. Ces thaum no tub ntsuag tsov hauj lwm hauv vaj hauv tsev, hauj lwm qhoj phuam los ntau ntau tas zog, nws twb tsis muaj sij hawm caij nyoog yuav los mus nthuav qhia nws tej txuj ci rau nws tus me tub li thiab. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li xav hais tias cia nws xa nws tus tub rov qab mus kawm txuj ci ntawm xib fwb Lis Xab, vim xib fwb Lis Xab los kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav thiab yog ib tug qhia tau txuj ci zoo heev. Yog li tub ntsuag tsov thiaj li yuav xa Kob Lawj Xeeb mus nrog xib fwb Lis Xab nyob, txhawm kom hnub tom ntej Kob Lawj Xeeb loj tuaj nws thiaj li yuav yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci, thiaj li yuav tsis muaj leej twg los mus quab yuam caij tsuj thiab saib tsis taus Kob Lawj Xeeb. Yog li txawm nyob los muaj ib hmos ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Paj Tsua Ntab hais tias, Koj niam, Wb los tsuas yug muaj tib tug tub xwb, yeej yug tsis muaj ib tug me nyuam ntxiv li lawm. Tsis tas li ntawd tam sim no wb tus me tub kuj muaj hnub nyoog 10 lub xyoo txwm nkaus lawm thiab. Yog li ntawd kuv xav hais tias kuv yuav xa wb tus me tub mus nrog xib fwb Lis Xab nyob, pab leg xib fwb Lis Xab tej dej num. Thov kom xib fwb Lis Xab nthuav qhia nws tej txuj ci rau wb tus me tub Kob Lawj Xeeb, qhia kev txawj kev ntse rau nws, kom hnub tom ntej nws loj tuaj nws thiaj li yuav muaj zoo tes taw txuj ci, nws thiaj li yuav muaj zoo laj lim tswv yim, es kom lub teb lub chaw neeg zej zog thiaj li yuav saib taus nws tsis zoo li wb niaj hnub niam no. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, tsuas yog koj tus ua txiv koj ho xav tau li ntawd los kuv tus ua niam yeej pom zoo thiab. Tiam sis wb tus me tub ib leeg xwb es nws yuav ua cas mus nrog xib fwb Lis Xab nyob? Tub Ntsuag Tsov thiaj li hais tias, Koj niam, hais txog qhov ko koj tsis txhob nyuaj siab, cia kuv mam li coj wb tus me kwv Vaj Ncuab nrog wb tus me tub mus thiab, es wb tus me tub thiaj li yuav tau khub. Thaum lub sij hawm nws muaj mob muaj nkeeg thiaj li yuav muaj tus saib xyuas tau nws. Paj Tsua Ntab thiaj li rov qab teb hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, uas yog li no nej yuav mus hnub twg? Tub Ntsuag Tsov thiaj li hais tias, Koj niam, lub caij no los kuj muab liaj teb ua tiav tas lawm thiab. Yog li kuv xav hais tias tej zaum kaj ntug tag kis xwb ces kuv yuav coj kuv tus me tub thiab me kwv Vaj Ncuab nkawd mus lawm ntag no. Nyob tsam ib pliag dhau lub caij no ces ho rov qab txog caij qoob caij loo lawm, ces mus ho yuav tsis ntsib xib fwb Lis Xab thiab. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv tsuas tham paub li, cia tag kis kuv mam li npaj nra rau nej. Ces nyob rau hmo no Tub Ntsuag Tsov thiab Paj Tsua Ntab nkawd txawm muab tham coj los mus tso tseg li ntawd. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ces Paj Tsua Ntab thiaj li txawm los mus tu tsuag tsuag tau ob pob nra, ib pob rau Tub Ntsuag Tsov ho ib pob rau Vaj Ncuab. Ces tom qab thaum noj tshais tag ces Tub Ntsuag Tsov thiaj li txawm coj nws tus me kwv Vaj Ncuab uas yog tub ntsuag dig muag nrog rau Tub Ntsuag Tsov tus me tub Kob Lawj Xeeb, lawv thiaj li sam nees ntws taug kev ncaj qha mus lawm. Mas lub sij hawm ntawd nyob li ntawm Tub Ntsuag Tsov tus me kwv Vaj Ncuab uas yog tub ntsuag dig muag, ces nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 16 17 lub xyoos uas nto ib tug me nyuam tub hluas kiag ntawd lawm. Nws yeej paub paub tab paub paub qav paub num tas zog lawm thiab. Es Tub Ntsuag Tsov thiaj li yuav coj nws mus nrog Kob Lawj Xeeb nyob ua tus saib xyuas Kob Lawj Xeeb no na. Yog li ces Tub Ntsuag Tsov lawv kuj rau siab ntso sam nees ntws taug kev tuaj mus. Tiam sis mus ntawm Tub Ntsuag Tsov lawv lub zos ntawd mus rau xib fwb Lis Xab lub zos Dej Ntshiab, mas yuav siv sij hawm mus thaj tsam li ntawm plaub tsib hnub ke thiab thiaj li yuav mus txog. Ces Tub Ntsuag Tsov lawv kuj rau siab ntso los mus lawm ib hnub txog rau puag nram Hmoob ib lub zos. Lawv kuj tau los mus pw ib hmos rau nrad, kaj ntug los mus rau tag kis tshiab, ces lawv thiaj li mam sawv kev los mus txuas ntxiv. Tiam sis nyob rau hnub thib ob ntawd ces txawm yuav los mus ib hnub ke los yeej yuav tsum tau los mus pw rau hav zoov hav tsuag lawm xwb, vim tsis muaj zej muaj zog nyob ze rau qhov twg. Ces hnub thib ob ntawd Tub Ntsuag Tsov lawv thiaj li rau siab ntso los mus lawm ib hnub ke los mus txog rau paub nraum ib lub plawv zoov loj loj tas zog. Nyob rau ib cheeb tsam Tub Ntsuag Tsov lawv los mus txog ntawd mas yeej pom neeg tej qub chaw, lawv yeej ua chaw pw nplawg ntia rau qab kev qaum kev, pom tej me cub tawg mas qub qub tshiab tshiab. Ces lub sij hawm Tub Ntsuag Tsov lawv los mus txog rau ntawd tab tom tsaus ntuj zuag. Lawv saib kiag rau pem qaum kev no muaj Hmoob ib lub qub tsev nyob rau pem nplooj tsawb nyuam qhuav pib tuag daj xwb. Ces lawv thiaj li txawm muab lawv tej nra coj los mus txo rau pem tso lam pw Hmoob lub qub tsev ntawd. Mas nyob rau ib cheeb tsam ntawd los nplooj tsawb yeej npog luas. Ces Tub Ntsuag Tsov thiaj li txawm mus txiav tsuag tsuag tau ob peb daim nplooj tsawb coj los mus pua ntxiv rau hauv. Yeej paub tias lub caij ntawd yog caij ntuj qhua lawm, ntuj yeej yuav tsis lam los nag. Ces thaum no mas yeej tsaus ntuj kiag rau ntawm qhov muag lawm. Vaj Ncuab thiaj li txawm mus xawb tsuag tsuag tau ib tsuag taws coj los mus tso rau ntawd, ces nws thiaj li los mus rauv taws. Thaum rauv kiag tau lub qhov cub cig plaws ntawd xwb ces tsaus ntuj nti lawm ntag. Nyob rau hav zoov ces tsaus nyos, tsuas yog tshuav tej me kab taws tsau thiaj li tseem ya ntsais pluj plias rau ub rau no lawm xwb. Ces tib lub sij hawm thaum lawv tab tom los mus npaj hmo noj ntawd, ua cas txawm pom zoo li muaj leej twg tuaj rau puag tom qub qab kev tuaj, taws ib teg tsau mas cig vam vug rau puag tod los. Thaum no Tub Ntsuag Tsov tus me kwv Vaj Ncuab thiaj li hais rau Tub Ntsuag Tsov hais tias, Tij laug, Cas twb tsaus ntuj tsam no lawm zoo nkaus li tseem muaj leej twg lawv peb qab tuaj txog rau sab hav sab tid thiab ne? Taws tsau cig vam vuj li ntawd. Tub ntsuag tsov saib no muaj tseeb li Vaj Ncuab hais. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Me kwv, tej zaum ntshe yeej yog muaj neeg dhau kev tuaj mus thiab, tiam sis lawv yeej paub tias qhov no muaj chaw pw, es tsaus ntuj lawm los lawv thiaj li maub kom los mus txog rau ntawm no xwb. Ua twj ywm saib ib pliag los txog yog leej twg. Ces tub ntsuag tsov lawv mas yeej ib ke ua hmo noj ho ib ke tig los mus ntsia rau tom qub qab thiab, saib tes tsau uas cig ntsaj thuav ntawd tuaj txog ho yuav yog leej twg. Ces lawv ntsia ntsia thaum tes tsau tuaj ze zuj zus thiab tuaj tshwm plaws rau qhov lawv pom, ua cas txawm yog ib niam txiv Hmoob laus. Tus txiv tsev ces tib tug hwj txwv thiab plaub hau dawb paug lawm, ho tus niam tsev los ib kuag plaub hau ces yeej dawb paug lawm thiab. Tus txiv ua ntej ho tus niam lawv qab, tus txiv tuav rawv tes tsau ho tus niam ris rawv ib pob nra. Txawm taug kev tuj taws tuaj txog rau ntawd, thaum lawv tuaj tshwm plaws thiab pom dheev tub ntsuag tsov lawv, ces nkawd kuj txawm nres nrees sib sib ntxhiv nyuag pliag zoj, nkawd thiaj li mam ncaj qha los mus rau pem tub ntsuag tsov lawv. Thaum los mus txog rau pem ces tus yawm txiv Hmoob thiaj li hais tias, Ob, xav tias yog leej twg rauv rauv taws sab tim no tuaj no, yog nej sav cov me nyuam? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yog peb kawg los mas, tus niam hlob thiab txiv hlob, neb ho tuaj mus dab tsi ua cas mob maub txog ntawm ko thiab? Ib niam txiv laus thiaj li teb rau tub ntsuag tsov nkawd hais tias, Cov me nyuam, twb yog wb yuav tuaj mus rau puag nraum Hmoob zos nraud no has, ua cas tuaj txog rau tim roob tid tsaus ntuj lawm. Wb twb yuav pw rau tid no, tiam sis nyob puag tim caj qaum roob tid ntsia ntsia los tim no ua cas pom nej rauv taws cig liab pluj pliv tim no. Wb thiaj li xav hais tias nyob tim no yuav tsum muaj neeg nyob, ces ob niag laus xwb tsis tshua tau luag pw tid thiab, wb thiaj li los rau tim no no, cav yog nej. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Yog peb xwb os. Yog neb ob leeg es ho tsis tau luag no los los nrog peb pw ntawm no mas, pw coob thiaj li yuav tau luag. Ces thaum no nyob kiag rau ntawm tub ntsuag tsov lawv ib sab nyob muaj li ob dag ntawd txawm tshuav Hmoob lub nyuag qub chaw nyob rau ntawd thiab. Tiam sis cov nplooj tsawb ces yeej qhuav nkig nkuav, koj pw ces yeej pom hnub qub dawb vog lawm ntag. Ces ib niam txiv laus no thiaj li txawm los mus txo kiag nkawd lub nra rau ntawd. Nkawd yeej tsis kho chaw li, txo kiag lub nra xwb ces nkawd txawm txav zog los mus nrog tub ntsuag tsov lawv ntes taws tham pem. Tiam sis thaum no tub ntsuag tsov ntsia ua cas ib niam txiv Hmoob no coj txawv txawv tas zog ne, los mus zaum rau qhov twg lawm mas zaum tib pob rau qhov ntawd yeej tsis txav tsis nti li lawm. Tus txiv ces kuj nrog nrog tub ntsuag tsov tham, tiam sis tus txiv no mas zoo li niag laus laus ces hniav lov tag ces zoo nkaus li pheej zom zom peeb lab thiab ces pom cov niag pos hniav liab ploog. Ho niag niam ces zaum tib pob rau ntawd zoo li pheej muab tub ntsuag tsov lawv ntsia ib tug dhau ib tug, tib tug qhov muag hlawv hlo. Ces ib niam txiv no yeej tsis los mus npaj hmo noj li thiab no na. Tub ntsuag tsov lawv twb los mus npaj npaj tau hmo. Tub ntsuag tsov tus kwv Vaj Ncuab twb los mus rau tau hmo, ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm hais rau ib niam txiv laus ntawd hais tias, Txiv hlob thiab niam hlob, kuv tus kwv npaj tau hmo lawm ces los peb sawv daws noj hmo tso, peb los tuaj deb deb thiab tso yuav los mus pw os. Ib niam txiv laus ntawd thiaj li hais tias, Ab cov me nyuam, nej kav tsij noj xwb los mas, zoo li wb tsis tau tshaib thiab. Ib pliag tom ntej no yog wb tshaib li cas los wb mam li rov qab los mus npaj. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais tias, Ab, kav tsij los peb sawv daws noj mas, neb tseem hais tias ib pliag tshaib neb mam npaj li cas? Ib pliag no ces sab sab twb yuav pw lawm, txawm neb tshaib los neb laj laj npaj lawm os, kav tsij los peb noj. Tiam sis ib niam txiv Hmoob laus kuj rov qab teb hais tias, Nej kav tsij noj xwb os, wb tsis tshaib ces pw wb cia li pw lawm xwb, yog tshaib los ib chim wb mam li sawv los mus nrhiav. Tub ntsuag tsov txawm yuav hais li cas los ib niam txiv Hmoob yeej tsis kam los mus nrog lawv noj mov. Ces lawv peb kwv tij txiv tub thiaj li txawm rau siab ntso noj mov lawm. Tiam sis thaum no mas ib niam txiv Hmoob ntawd mas yeej ua tav muag tuaj ntsia tub ntsuag tsov lawv tas li. Ces tub ntsuag tsov yeej pom tau hais tias ua cas ib niam txiv Hmoob laus no coj txawv ua luaj. Tuaj lawm ib hnub ke tav ntuj no, tub ntsuag tsov lawv cov hluas lawv twb tshaib plab npaum ntawd lawm, es ua cas ob niag laus ntawd tseem hais tias tsis tshaib plab, thiab hais tias ib tsam tshaib plab mam li sawv los mus nrhiav thiab, es ib tsam yuav muaj dab tsi noj lawm. Ces tub ntsuag tsov lawv thiaj li rau siab ntso los mus noj tsuag tsuag hmo tag, thaum no ces lawv kuj los mus kho chaw pw. Ces lawv los tus twg tus sab sab ces lawv kuj txawm los mus pw nplawg ntia lawm. Ces thaum ib niam txiv Hmoob laus saib tub ntsuag tsov lawv los mus pw zom zaws lawm, nkawd thiaj ho mam txav zog rau tom nkawd lub chaw lawm thiab. Mas ob lub chaw ntawd ces nyob rau ob sab lub qhov cub nyob rau nruab nrab, ntshe yuav sib nrug deb thaj tsam li ntawm ob dag ntawd. Ua cas los mus pw zoj tib pliag xwb tub ntsuag tsov saib, ces txawm pom niag txiv ncav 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 tuaj thau tw taws lawm, kom lub qhov cub tuag. Tub ntsuag tsov thiaj tias, Ab, no npaum no thiab yoo coob npaum no cas tseem thau taws thiab ne? Tub ntsuag tsov ho sawv tsees rov qab muab taws tsij kiag rau. Tib pliag zoj xwb ua cas txawm siv pom niag yawm txiv Hmoob sawv tsees los mus ncav ncav thau kiag cov tw taws tag nrho lawm thiab. Tub ntsuag tsov kuj txawm rov qab xav zoj hais tias ua cas twb no npaum no es nkawd ib niam txiv ntawd twb tsis muaj ib daim pam li es nkawd haj tseem yuav thau taws ne. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab sawv los mus tsij taws kiag rau. Ces ua cas nyob rau lwm thib peb ntawd tub ntsuag tsov thiaj li txawm ua tav muag los mus ntsia. Thaum tus txiv hlob Hmoob ntawd sawv tsees los mus lauj tw taws, ces ua cas yog tib tug duav ntev rhawv qab plab dawb paug dab qaum txaij zees, ua rau tub ntsuag tsov ceeb plhaw, nws thiaj li mos tsuag tsuag qhov muag rov qab tig loo los mus ntsia ua cas yog tus txiv hlob Hmoob dua lawm xwb, twb rov qab los mus muab tw taws lauj tsuag tsuag tag nrho lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hauv siab hais tias, Ab, ua cas ib niam txiv Hmoob no coj txawv ua luaj, ntshe nkawd yuav tsis yog neeg pob, ua cas pheej tab muab tw taws thau li ntawd? Ces tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees los mus hais kiag rau tus txiv tsev Hmoob ntawd hais tias, Txiv hlob, yog ua cas tsis no niam hlob neb los thiab yoov tsis tom neb los? Ua cas kuv muab taws tsij rau lawm neb pheej rov qab muab taws thau? Tus txiv hlob Hmoob thiaj li teb ntua tod tuaj hais tias, Ab, tus me tub, cas zoo nkaus li sov sov koj niam hlob wb kawg nkaus, thiab rauv taws cig cig li no ces ua rau koj niam hlob wb pw tsis tsaug zog li, es kuv thiaj li muab thau xwb os. Yog li no cia peb tsis txhob rauv taws lawm yom, thiaj li yuav tsis ci ci qhov muag, koj niam hlob wb thiaj li yuav tsaug tau zog. Yog li thaum no tub ntsuag tsov thiaj li rov qab xav zoj hais tias, Ob, tej zaum ib niam txiv Hmoob laus no yeej yuav tsis yog neeg lawm na. Yog hais tias nkawd yog neeg tiag mas puag ta nkawd yeej yuav tsum nrog peb noj hmo lawm. Tsis tas li ntawd cov laus no mas lawv haj yam nyiam rauv taws. Pw hmo ntuj mas twb tsis hais pw rau hav zoov hav tsuag, pw rau tsev liaj tsev teb kiag los lawv twb tseem rauv taws cig liab pluj pliv kom sov tsev lawv thiaj li yuav tau zoo pw. Mas tej zaum ib niam txiv Hmoob no yuav yog dab yog tsov lawm xwb, es nkawd thiaj li pheej yuav los mus thau tw taws kom qhov cub tuag, ces nkawd twb yuav npaj los mus muab peb cov kwv tij txiv tub ntxuav ntag. Thaum no ces txawm ua rau tub ntsuag tsov pw tsis tsaug zog li lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab muab tw taws tsij tsuag tsuag tshuab nrov pleg rau ua rau nplaim taws rov qab cig daj rhuv. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais rau ib niam txiv Hmoob ntawd hais tias, Txiv hlob, kav tsij rauv taws rau xwb os, rau qhov no no peb cov kwv tij txiv tub tas zog thiab kuv tus me nyuam los tseem me me, rauv taws kom sov es yoov thiaj li yuav tsis tom tom, nws thiaj li yuav tsaug tau zog. Ces thaum no tub ntsuag tsov ntsia mas zoo nkaus li ua rau tus txiv tsev tod txawm npau taws vog ua rau nws ua ntsej muag hnya zoj tib lub ntsej muag xiav lus lawm ntag. Tub ntsuag tsov lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav zoj hais tias ib niam txiv Hmoob tod mas yeej yuav tsum tsis yog neeg li lawm. Ces thaum no yuav ua kom tub ntsuag tsov paub tseeb tshaj qub, tub ntsuag tsov thiaj li cev loo tes los mus xuas xuas hauv nws lub hnab tau ob peb lub nyuag kua txob qhuav. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm thau hlo tau los muab pov rhees ua ntia rau nram lub qhov cub. Thaum hluav taws muab cov kua txob qhuav ntawd hlawv es ua rau tsw kub hnyiab tsw hiav ntxiag ntawd ces ua rau ib niam txiv Hmoob tod mas txham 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 ntsej muag liab ploog. Ub, nkawd paub zoj nkawd nyob tsis tau lauj. Ces ua cas tub ntsuag tsov ntsia ces txawm cia li pom nkawd sawv tsees los, tus txiv los mus tib lawg teb lub qhov cub ua nws txim taws ya liab pes vog, cov tw taws ntawd mas dhia tshawv rhees rau ub rau no. Tus txiv dhia tib plhaw txaij zees rau nram qab ke lawm, ho tus niam ces dhia tib tug txaij nraug zees lawv tus txiv qab lawm thiab. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li paub meej tseeb kiag hais tias, Ub, tom ib niam txiv Hmoob no niam coj txawv diam los nkawd tsis yog neeg, nkawd yog dab yog tsov ne. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li sawv tsees rov qab los mus nthos nkaus cov tw taws ntawd cuam rhawv rhees rau lub qhov cub, thiab zuag zog cov uas tsis tau rauv ntawd pov rhees rau qhov cub. Tib pliag zog xwb ua rau qhov cub cig nplaim daj rhuv rov qab tuaj. Tiam sis niag hmo ntuj thiab nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, ces pom kev los tsuas pom txij li ib ob dag rov qab los xwb, dhau ntawd rau nrad rau pem ces tsaus nyo thiab fab hnyo lawm. Ua cas thaum no ces tub ntsuag tsov txawm hnov ntxim li yog ib niam txiv tsov ntawd los mus nyas yuav npaj tom tub ntsuag tsov lawv lawm ntag. Txawm los mus tsuj tej nyuag nplooj hmab nplooj qhua mas nrov rhij rhuaj rau nram qhov tsaus tsaus tuaj, ncig tub ntsuag tsov lawv rau ub rau no. Ces tub ntsuag tsov lawv los lawv yeej tuaj mus niag ntuj deb kev ncua ntev, ces yeej ntshai ntshai nyob tsam lam mus ntsib dab ntsib tsov ntsib neeg phem siab tsis zoo. Ces tub ntsuag tsov los yeej npaj nws tej cuab yeej txhij txhua, thiab txawm nqa tau ib rab niag phom Hmoob. Rab phom Hmoob ntawd mas tus kav ntshe twb yuav ntev li rau xya dos thiab, koj muab tsa sawv ntsug ces twb siab txij nkaus yus lawm ntag. Lub sij hawm ntawd mas peb Hmoob nyuam qhuav ua tau cov phom ntawd coj los mus siv, ces tsis hais leej twg los yeej tseem nyiam nyiam phom kawg nkaus. Ib yig no yeej muaj txog ib ob rab phom nqa ua luag, tsam ho ntsib tej nyuag tsiaj hav zoov tsiaj nruab nrag thiaj li yuav tau tua thiab. Thaum no ces ua rau lawv peb kwv tij txiv tub yeej tsis tau luag yuav pw li lawm na. Lawv ces yeej txav zog los mus rau nram lub cub tawg, mloog seb nrov qhov twg tuaj thiab xwb ntag. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li muab nws rab phom kho tsuag tsuag tswm ntxiv, thiab txheev tsuag tsuag tib zaj khawv koob tshuab los mus foob kiag rau, yeej tuav rawv rab phom khov khwb kho rau ntawm tes, seb nrov thiab tawm qhov twg los ces yuav tib tsaug phom rau lawm xwb ntag. Ua cas nrov nrov tib pliag zog thaum uas tub ntsuag tsov lawv lub qhov cub ib nyuag tuaj zog, thaum no ces taws tas lawm thiab lawv yeej tsis tau luag yuav mus xawb tawm qhov twg los ntxiv. Ces thaum no lub qhov cub yeej tuaj zog lawm. Ua cas tub ntsuag tsov txawm hnov nrov khij khuaj rau sab pem qaum kev, theem tsag ua ib nyuag siab zog pem, txawm tib plhaw txaij nraug zees pem los mus mos yos tub ntsuag tsov lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li nqa hlo nws rab phom tib tsaug phom nrov poog vaj nkig nkuav tawm txim liab pes vog los mus teb rau tus nyuag tsov ntawd taub pliag, thiaj li ua rau tus tsov ntawd quaj tib suab nyooj laug lawm ua suab tu nrho, txawm poob thav nrov poog swb nrov zawg los mus ti nkaus rau ntawm tub ntsuag tsov lawv ko taw taub pliag tawg tas. Tus no ces yog tus niam ntag, tseem tshuav tus txiv no na. Ob, thaum tub ntsuag tsov muab tus niam tua kiag tau ces ua rau tus txiv chim siab heev lauj. Cia li hnov maub nrov tshij tshuaj rau tom ntej zog los tshwm plaws rau ntawm qhov uas lub cub tawg cig ntsaj thuav los mus txog ces yog tib tug txiv tsov nplooj suab mas loj tas zog thiab. Thaum no thiaj li zas zis nyooj laug lawm tsis ntshai tub ntsuag tsov lawv li lawm ntag los mus ze zuj zus. Tub ntsuag tsov thiaj li cev loo tes los mus xuas zog hauv nws lub hnab, thau kiag tau tib tug nyuj ciab hauv los. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab tib pas foob, tso plhuav nws tus nyuj ciab thiaj li ya nrov les ncaj qha los mus teb rau tus txiv tsov ntawd. Tus txiv tsov thiaj li sawv tsees los mus nrog tus nyuj ciab sib tawm tsam sib mos sib khawb sib dua. Tus nyuj ciab mas txawj kub tas zog ob peb kub los mus nrov npij npawj rau tus txiv tsov hauv siab. Tiam sis tus txiv tsov mas yeej sawv tsees los mus npawv los mus khawb los mus dua rau tus nyuj ciab mas nrov vij voog rau ub rau no thiab xwb ntag. Ub, tawm tsam tib pliag zog ces tub ntsuag tsov tus nyuj ciab txawm muab tsis tau tus txiv tsov lauj. Tus txiv tsov tib npuag tuaj mus xa teb tus nyuj ciab ob rab kub dam daws. Tus txiv tsov dhia los mus tsawv nkaus rau tus nyuj ciab muab tus nyuj ciab tib nchos xwb, ua rau tus nyuj ciab cia li kub hnyiab yaj ntshis ua tshauv tag nrho lawm. Thaum no tub ntsuag tsov saib zoj tsis tau, tus txiv tsov los mus ze zuj zus rau ntawm lawv twb yuav txog lawv lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau nws tus kwv dig muag Vaj Ncuab hais tias, Me kwv, saib kuv tus tub kom zoo na. Ces thaum no Vaj Ncuab thiaj li tsaws kiag Kob Lawj Xeeb los mus puag rau ntawm xub ntiag, nkawd thiaj li txav zog rau sab qhov cub sab tod. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo nws rab ntaj los, tub ntsuag tsov thiaj li zas zis los mus rau tus txiv yawg tsov. Thaum nkawd sib zas zis los mus ze tshuav deb muaj li ob dag ntawd lawm xwb, tus txiv yawg tsov thiaj li tib plhaw tod tuaj khawb tuaj npuaj tuaj mos tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li khoov ntshis tsis raug xuas nws rab ntaj txiav los mus teb lub hau ntaj, los mus hlais kiag tus txiv tsov ntawd ib phab tav ua rau ntuag kiag tib kab ntev li ib dos, ua rau ntshav txuas ntsos. Tus txiv tsov quaj tib suab nrov mlaug. Thaum no tus txiv tsov thiaj li tig loo rov qab los mus tib mos tub ntsuag tsov tsis tau, tub ntsuag tsov tib ntag rau tsis raug thiab. Ces ua rau tus txiv tsov dhau los mus tuaj kiag rau sab tom tub ntsuag tsov tus kwv dig muag Vaj Ncuab thiab tub ntsuag tsov tus kob Lawj Xeeb lawm ntag. Koj zam zis rau kuv, kuv zam zis rau koj, tus txiv tsov thiaj li tig loo los mus rau tom qub qab. Ua cas pom kob Lawj Xeeb thiab tub ntsuag tsov tus kwv dig muag nyob rau tod. Thaum no tus tsov thiaj li tso plhuav tub ntsuag tsov tseg dhia tib plhaw los mus rau tom tub ntsuag tsov tus me tub thiab tus kwv lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li nthe nqho tom qab tuaj mus hais tias, Me kwv, tsuag tsuag cia li coj kuv tus tub khiav tam sim no. Ces Vaj Ncuab thiaj li tsaws hlo kob Lawj Xeeb txav zog rau pem toj. Tub ntsuag tsov thiaj li khiav sa lam dhia tib plhaw lawv qab los mus. Tus tsov txawm tib plhaw los mus mos yos tsis tau tub ntsuag tsov tus tub thiab tus kwv nkawd. Tus tsov txawb ntua rau kob Lawj Xeeb thiab Vaj Ncuab nkawd qhov qub chaw. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li dhia tib plhaw siab siab tod los qw ib suab nrov nrov, xuas nws rab ntaj los mus nkaug teb ntawm tus tsov xwb qwb tshab plaws rau hauv qab caj pas. Tub ntsuag tsov los mus caij nkaus tau tus tsov. Thaum no tus tsov thiaj li ob peb nriag ob peb nti, tiam sis tub ntsuag tsov yeej caij khov kho rau nraum dab qaum, tuav rawv nws tus ko ntaj tsij tas zog los mus rau hauv. Tus tsov nriaj ob peb teb tsis tau, ces thiaj li ua rau tus tsov siav tu nrho tam sim. Thaum tub ntsuag tsov saib zoj tus tsov tuag lawm, xuas ko taw los mus diaj diaj los tus tsov tsis nti li lawm, ces tub ntsuag tsov mam li nqis saum tus tsov dab qaum los mus, mam li muab nws rab ntaj thau kiag los ua rau ntshav txuas ntsos, ua rau tub ntsuag tsov rab ntaj mas los ntshav liab ploog. Tub ntsuag tsov thiaj li muab nws rab ntaj los mus so zog ntawm daim tawv tsov, mam rov qab muab coj los mus ntxig kiag rau hauv hnab. Thaum no tub ntsuag tsov tus kwv Vaj Ncuab mam li ris kiag tub ntsuag tsov tus tub los. Tub ntsuag tsov thiaj li nqa hlo nws tus tub, muab tes los mus thaiv kiag tus tub qhov muag tsis txhob pub tus tub ntsia, nyob tsam ib pliag tus tub ho yuav ceeb yuav ntshai tshaj ntawd thiab. Ces lawv peb kwv tij txiv tub mam li rov los mus pw lawm. Nyob rau hmo ntawd lawv kuj txawm pw ib hmos ntsiag txiaj ntsiag to los mus rau tag kis tshiab, saib los ob niag tsov yeej tuag ob niag tsam tsam txhav nrees rau ntawd lawm tiag. Ces lawv cov txiv tub npaj tshais noj tsuag tsuag tag, lawv thiaj li mam sam nees ntws taug kev los mus txuas ntxiv rau nraum lub zos Dej Ntshiab lawm. Lawv los mus lawm zoj tau ob hnub ob hmos txwm nkaus tom qab no ntxiv, lawv mam li los mus txog rau paub nraum xib fwb Lis Xab lawv lub zos Dej Ntshiab, los yog nraum tub Koob lawv lub zos. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li coj nws tus tub thiab tus kwv Vaj Ncuab nkawd ncaj qha mus ntsib mus cuag xib fwb Lis Xab, mus nrog xib fwb Lis Xab tham, thov kom xib fwb Lis Xab lees txais tub ntsuag tsov tus tub Kob Lawj Xeeb thiab tus kwv Vaj Ncuab nkawd los mus ua xib fwb Lis Xab ob tug thawj tim, nthuav qhia xib fwb Lis Xab tej tes taw txuj ci rau nkawd. Tub ntsuag tsov los kuj npaj tau 10 choj nyiaj tuaj mus thiab. Nws thiaj li muab tau 10 choj nyiaj ntawd rau xib fwb Lis Xab, kom xib fwb Lis Xab txais thiaj li yuav tau coj mus yuav zaub yuav mov los mus rau Kob Lawj Xeeb thiab tus kwv Vaj Ncuab lawv noj. Ces thaum tub ntsuag tsov coj nws tus tub thiab tus kwv coj mus cob rau xib fwb Lis Xab tas lawm, nws kuj tau pw ib hmo rau nraum xib fwb Lis Xab lawv tsev. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd ces tub ntsuag tsov thiaj li hais rau xib fwb Lis Xab hais tias, Xib fwb, kuv los tuaj niag ntuj deb kev ncua ntev tuaj, hauj lwm tom vaj tom tsev los muaj ntau tsav ntau yam nyuab thiab. Kuv tuaj lawm ces tshuav poj niam ib leeg xwb, yog li ces tej zaum kuv maj maj kuv yuav rov qab lawm, es koj ho mam pab cob pab qhia kuv tus kwv thiab tus tub nkawd, kom nkawd ho rau siab los mus kawm koj tej txuj tej ci, koj ho pab nthuav qhia koj tej kev txawj ntse rau nkawd thiab, kom nyob hnub nram ntej nkawd loj tuaj es nkawd thiaj li yuav tsis ruam zoo li kuv no lawm. Thaum tub ntsuag tsov hais li rau xib fwb Lis Xab tag, xib fwb Lis Xab thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas tub ntsuag tsov, koj tsis txhob poob siab. Kuv yog koj ib tug xib fwb, kuv zoo tas li koj niam koj txiv. Kuv mam li nthuav qhia, mam li cob ob tug me nyuam kom nkawd loj tuaj nkawd yog neeg txim txiaj, kom nkawd yog neeg muaj zoo tes taw txuj ci. Lub neej tom ntej no nkawd thiaj li yuav tsis raug quab yuam caij tsuj ntxiv lawm, vim peb tib neeg ntiaj teb lub siab phem phem tas zog. Cov neeg muaj yeej saib tsis taus cov neeg pluag, cov neeg txawj yeej saib tsis taus cov neeg ruam. Yog li no, yus tej me nyuam yus yuav tau cob yuav tau qhia kom lawv txawj ntse, lawv thiaj li yuav ua neej tau nrog lub teb lub chaw lub zej lub zog. Tub ntsuag tsov kuj los mus nrog xib fwb Lis Xab sib tham ob peb nyuag lo li ntawd tag, ces tub ntsuag tsov thiaj li tau sam nees ntws taug kev rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd tub ntsuag tsov txawm mus txog rau pauv nram Hmoob ib lub zos, ua cas hnov neeg zej zog qw ntshoo nrooj, pom neeg zej zog mas coob coob vij vog rau nram tiaj. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm xav hais tias, Ab, lawv ua dab tsi coob coob rau nrad ne, cia kuv sim mus nrog lawv xauj seb. Ua cas thaum tub ntsuag tsov los mus txog ze, pom cov neeg zej zog sawv coob coob tas zog ncig ua lub voj voog rau hauv plawv. Tub ntsuag tsov thiaj li xauj kiag rau hauv no muaj ib pab kwv tij, lawv muab ib txoj khaub hlab los mus khi tau ib tug tub ntsuag ob sab tes pav xyaw nrog ib tug qaib nyob rau hauv. Ces lawv txawm xuas kav theej los mus nplawm, thiab tab meeg xuas tes xuas taw los mus ntaus los mus ncaws tus tub ntsuag ntawd. Tub ntsuag tsov thiaj li tau los mus noog cov neeg ib cheeb tsam uas lawv tseem saib pliaj liab vog ntawd hais tias yau li cas, lawv thiaj li muab tus tub hluas hauv khi ntaus li. Thaum no cov neeg zej zog thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, twb yog tus tub hluas hauv ko mus nyiag lawv ib tug qaib, yog li no lawv txhom tau lawv thiaj li muab nws ntaus li ntawd xwb. Thaum no tub ntsuag tsov ntsia ua cas tus nyuag qaib luaj li xwb, lawv cia li yuav muab tus tub ntsuag hauv ntaus ciaj ntaus tuag, ua rau tus tub ntsuag hauv tej me tes taw caj npab ces doog tas ntshav liab pes vog. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li tau nkag ncaj qha los mus cheem. Tib lub sij hawm ntawd tab tom ib tug kwv tij xuas tib qws los mus rau tus tub ntsuag hauv. Tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws sab tes los mus tuav tau. Tus kwv tij Hmoob tod thiaj li ob peb nias tuaj mus, tub ntsuag tsov tib thawb, ua rau tus kwv tij Hmoob tod fee hlo rov qab. Thaum no cuab kwv tij muaj txog li tsib rau leej ntawd thiaj li txawm ntsia tub ntsuag tsov qhov muag nruj nreem. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus tsa hlo tau tus tub ntsuag ntawd sawv los, saib mas tus tub ntsuag ntawd raug lawv muab ntaus sab kawg nkaus. Lub sij hawm no txawm ua rau cuab kwv tij ntawd tsis txaus siab, lawv thiaj li nqus nrig zoj yuav muab tub ntsuag tsov ntaus. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau lawv hais tias, Yog vim li cas tiag? Tus kwv no los mus muab nej tus qaib xwb, nej thiaj li yuav muab tus kwv no ntaus sab tag npaum li no. Tus kwv no yog neeg tsis muaj kwv muaj tij, tiam sis nej lub zej zog no twb muaj kev txwj laus neeg thiab ne, ua cas nej tsis coj nws mus rau nram kev txwj laus neeg? Yuav hais li cas los mam ua tib zoo tsa ncauj hais xwb, tsis tsim nyog nej yuav muab nws ntaus sab tag npaum no. Cuab kwv tij ntawd thiaj li taw tes ntshwb ntshiv rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, Koj tus nyuag neeg ntawm ko yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj? Tsis yog koj teeb meem koj cia li txav kom deb, yog tsis li ntawd peb yuav xuas nrig rau koj ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li teb ntua rau lawv hais tias, Yog kuv hais zoo nej tsis yuav no los siv dag siv zog tau kawg. Kuv los yeej xav paub hais tias seb nej cov nyuag ntawm ko muaj txuj npaum cas thiab, es nej thiaj li los mus sib koom ntaus tus kwv no, puas yog hais tias nej cov nyuag ntawm ko yog poj niam xwb? Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txav zog rau nram ntej. Cuab kwv tij ntawd muaj coob txog li tsib rau leej, lawv thiaj li txawm qaws npab qaws tes tsho zom zaws, nkag nav los mus vij vog tub ntsuag tsov. Thaum no mas ua rau cov neeg zej zog haj yam tuaj saib coob, tuaj vij vog tag nrho tub ntsuag tsov lawv rau hauv plawv li lawm. Muaj ib tug ntawd thiaj li dhia rhees los xuas tib nrig rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov tsa hlo nws sab tes tib thaiv tus kwv tij ntawd lub nrig npleem plaws rau sab tod. Tus kwv tij ntawd thiaj li nkaug nris los mus, tub ntsuag tsov xuas nws lub tshib tib teb rau nws pob muag ntsuab kiag, vau nrov voog rau hauv av thaub thaub rov qab lawm. Muaj ob tug ntawd thiaj li txawm tib txhij dhia tib plhaw tib tsaug taw tod tuaj mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li los mus thaiv teb teb ntaus ob tug ntawd ncej puab nws tuag tag nrho, vau nrov vij voog rau hauv av da luj luam swb swb rov qab lawm thiab xwb. Thaum no tshuav peb tug ntawd, ib leeg tuav rawv tug qws rau ntawm tes ntag. Lawv thiaj li tsa hlo lawv cov qws xuas nphawv nphoov rau tub ntsuag tsov no. Tub ntsuag tsov txav hlawv hlo rau pem txav hlawv hlo rau nrad los mus ti nkaus rau ntawm lawv ntsej muag, los mus ntaus teb teb peb tug ntawd plab ua nws ntog nkaug nris rau hauv av lawm thiab xwb. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd txawm hnov tib phom nrov nkig nkuav rau saum ntuj ua rau neeg zej zog qw zom zaws thiab pliab tag nrho. Lawv tig loo rov los mus saib rau tom qub qab no ua cas txawm yog tus tswv zos thiab nws cov neeg. Tus tswv zos thiaj li nthe nqho tias yog muaj teeb meem dab tsi tiag. Thaum no cov neeg zej zog thiaj li txav zom zaws, Tus tswv zos thiab nws cov neeg thiaj li ncaj qha los rau ntawm tub ntsuag tsov. Saib ua cas tub ntsuag tsov txawm muab plaub tsib tug hluas ntaus ntog rau hauv av los av tag da luaj luas rau hauv xwb. Tus tswv zos thiaj li ua ntsej muag hnyav zog nthe nqho rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, koj tus nyuag neeg ntawm ko yog leej twg? Koj thiaj li muaj tsab peev xwm tuaj muab kuv cov neeg ntaus rau mob sab tag npaum li no. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm teb ntua hais tias, kuv lub npe hu ua tub ntsuag tsov no. Thaum tus tswv zos thiab nrog rau cov neeg zej zog hnov dheev li ntawd ua rau lawv sawv daws ceeb tag nrho, vim sawv daws yeej keev hnov tub ntsuag lub koob npe lawm hais tias tub ntsuag tsov yog ib tug neeg tshaj lij muaj zoo txuj ci heev. Thaum no tus tswv zos thiaj li rov qab tig loo ua ntsej muag luag nyav hais rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, tus kwv tij, koj ces txawm yog tub ntsuag tsov ntag los? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, yog kawg. Tus tswv zos thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv thov txim na, tej zaum puag ta kuv tau hais nchav zog rau koj lawm. Yog li no cov neeg no los mus li cas rau koj? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, cov neeg no tsis tau li cas rau kuv, tiam sis twb yog kuv tuaj txog ntawm no pom neeg coob coob tas zog, kuv los mus saib no cov neeg no tau sib koom muab tus tub ntsuag ntawm ko ntaus. Kuv thiaj li noog lawv hais tias yog ua cas, lawv thiaj li hais tias tus tub ntsuag ko los mus nyiag lawv tus qaib. Tiam sis kuv xav paub tias yog ua cas los mus nyiag lawv tus qaib xwb twb muaj nej cov ua nom ua tswv ua kev txwj laus neeg nyob hauv no, lawv ho tsis coj tuaj rau nej hais, es lawv cia yuav muab tus tub ntsuag no muab khi muab ntaus li ntawd, kuv thiaj li tau los mus pab nws xwb. Tiam sis koj cov neeg tsis txaus siab, lawv xav nrog kuv sib ntsuas dag ntsuas zog, yog li no kuv thiaj li tau qhia cai me ntsis rau lawv lawm. Thaum no tus tswv zos thiaj li nthe nqho hais rau cov neeg uas raug tub ntsuag tsov ntaus tseem da luj luas rau hauv av hauv hais tias, ua cas tej teeb meem no yog ib qho teeb meem me me xwb nej tsis ua tib zoo sib hais kom tag mus, los yog hais tias coj tuaj rau kuv pab nej hais, ua cas nej tseem yuav muab tus tub ntsuag no khi ntaus thiab? Yog li ntawd nej cov nyuag ntawm ko yog cov txhaum na. Txawm tub ntsuag yuav them nej tus qaib rov qab rau nej los nej yeej yuav tau poob nyiaj poob txiaj los mus kho tus tub ntsuag no thiab. Thaum tub ntsuag tsov los mus nrog lawv daws tej teeb meem no tag, ua rau tus tub ntsuag hauv tau txais kev ncaj ncees lawm, ces tub ntsuag tsov los thiaj li mam dhau tawm ntawm lawv lub zos no mus rau lub zos tom ntej lawm thiab. Yog li ntawd ces cov phooj ywg, cov niam cov txiv, tsoom FC txhua tus, cov nej raws raws kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus, nyob li tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham tau ib nyuag ncua luv luv coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nyaj yuav laug tau sawv daws lub sij hawm laj nyob los mus ib nyuag tsam lawm thiab. Yog li ntawd sawv daws ho rub lub siab ntev tos, seb nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, seb nws ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas, es peb mam li rov qab sib ntsib rau hnub tom ntej dua. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau.